Ошо көндәрдә бер төркем якташтарыбызга федераль наградалар тапшырылды. Рәсәйнең атказанган журналисты тигән мактаулы исемгә 2 коллегабыз Гөлдәрә Юсупова һәм Рәмзия Каримова Байбулатова лайык булды. Был иртәлә тәэсираттар менән уртаклашырга әзер. Хәерле иртә, һаумыһығыҙ. Хәерле иртә. Хәерле иртә, һаумыһығыҙ. Ихлас күңелдән һеҙҙе күрүегеҙгә шатбыҙ. Был әңгәмә беҙҙең өсөн оло мәртәбә. Һәм дә инде ошо юғары исемде йөрөтөү, һеҙ ысынлап лайыҡ быға ниндәй тәэсираттар уята, ниндәй кәйефтәһегеҙ? Хәерле иртә, тәэсиратта рәхмәт саҡырыуығыҙ өсөн. 30 йылға яҡын телевидениела эшләйем, әммә Сәләм студияһында тәүге тапҡыр. Әгәр ҙә беҙҙең йәмғиәттә физиология буйынса кешеләрҙе өкөләргә һәм һавантурғайҙарға бүлеп ҡараны һинәк, һавантурғайҙар әҙерәк, улар 25% ҡына. Һеҙ ошо һирәктәр исемлегенә инәһегеҙ һәм йылдар буйына кешеләргә яҡшы кәйеф бүләк итәһегеҙ. Тәэсираттарға килгәндә, тәэсираттар әлбиттә тулҡынландырғыс, сөнки был награда бит инде ул башҡарылған эшеңә баһа ғына түгел, ул оло яуаплылыҡ һәм уны аҡларға кәрәк. Әлбиттә, мин дә шулай уҡ Рәмзиә кеүек тулҡынландым. Мин үҙем Мәскәүҙә журналистика факультетында белем алғас, бына беҙҙең журналистика факультеты ул Кремлдең эргәһендә генә инде. Шуға күрә миңә инде бына был беҙҙең илебеҙҙең президенты шундай указға ҡул ҡуйғас, Кремлдән килгән указ шул тиклем тулҡынландырҙы. Һәм инде бына был бит минең уҡыған еремдең эргәһендә генә, бит ошо награда шул ерҙән килде дип мин бик шатландым инде илебеҙҙең үҙәгенән. Бына шундай ҡабатланма, тулҡынланыу, шундай хис-тойғолар кисерҙем миндә. Хәҙер һеҙ ысынлап та тағы бер ҡабатлай, Рәсәйҙең атҡаҙанған журналистары ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Владимир Путиндың бит инде Башҡортостанға һуңғы 15 йылда эш сәфәрҙәре тураһында, бөтәһе тураһында ла миңә репортаждар эшләргә тура килде. Әммә бер ваҡытта ла Владимир Путиндың указы менән награда алырға тура килер тип уйламағайным. Ысынлап та шул хәтлем тулҡынландырғыс һәм иҫтәлекле ваҡиға. Һәм һеҙ икегеҙ дә яңылыҡтар хеҙмәтендә баш көллө эшләйһегеҙ бөгөн. Ни өсөн тап журналистика өлкәһен һайланығыҙ? Мин бала саҡтан журналист булырға хыялландым, башҡа хыялдарым булманы дип әйтерлек инде. Әлбиттә, совет осорондағы һәр балалар кеүек уҡытыусы булырға ла, космонавт булырға ла хыялландым бер мәлде. Ләкин барыбер журналистика мине ныҡ ылыҡтырҙы үҙенә. Бына инде ата-әсәйем миңә беренсе класста уҡығанда Башҡортостан пионеры газетаһын яҙҙырғас, шул газетаны өйгә килә башлағас, уҡый башлағас, мин ныҡ аптыраным инде. Нисек ул унда минең тиҫтерҙәремдең мәҡәләләре, шиғырҙары, һүрәттәре сыға, минең дә бына шулай унда ташка баҫылып үҙемдең фамилиямды күрәм килә. Бына шундай теләк минең барлыҡҡа килде. Һәм бына мин шул үҙемдең хыялыма атланым. Тәүҙә Башҡорт дәүләт университетының филология факультетына уҡырға индем бит инде. Унан инде Мәскәүгә журналистика факультетына күстем. Шулай итеп, бына хыялым тормошҡа ашты тип әйтергә мөмкин. Һәм инде бына хәҙер бик күп йылдар радио телевидениела. Рәмзиә Рафил ҡыҙы, һеҙ ни өсөн һайланығыҙ? Журналистика ул һөнәр тип ҡарамай мин, уны йәшәү рәүеше, нисектер кешенең асылы, булмышы тип ҡарайым, сөнки кеше тураһында уйлай белеү, уның проблемаларын еткерә белеү, кешеләрҙең мына йәшәү рәүештәрен телевидение экрандары аша күрһәтә белеү. Нисек килеүгә ҡарағанда, ул китап уҡыуҙан киләлер дип уйлайым. Бәләкәй саҡтан күп китап уҡырға ярата инем, һәм хатта мына Рәми Ғарипов исемендәге беренсе республика гимназияһына киткәнсе, мин ауыл китапханаһында һәм мәктәп китапханаһында иң күп уҡыған бала булып иҫәпләнә инем, һәм бөтә китап, хатта Карл Маркстың «Капиталын» уҡый башлағанмын инде киткәнсе ауылдан. Шуға күрә китапханалағы бөтә китаптарҙы ла уҡып бөткән инем. Һәм ошо китапҡа һөйөү, әҙәбиәткә һөйөү, телгә һөйөү мине журналистикаға алып килде тип уйлайым. Баласаҡ хыялым тип әйтә алмайым. Мин уҡытыусы булырға хыяллана инем, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булырмын тип уйлай торғайным, һәм олимпиадаларда ла тап ошо предмет буйынса ҡатнаштым. Әммә беҙ 4-нсе курста уҡығанда, быйыста асылыр алдынан 3-нче канал асылды ла, беҙҙе йыйып, конкурс булып, шайтып, беҙ телевидениела ҡалдыҡ. Һәм ошонда һеҙ әле уҡытыусы тип тә әйтергә була, сөнки һеҙҙән ҡарап беҙ тәжрибә туплайбыҙ, һәм дә инде әйтеп үтегеҙ әле бөгөнгө журналистика, бөгөнгө йәштәр нимә тураһында күберәк яҙа, һәм һеҙ уларҙың эшен нисек баһалайһығыҙ? Сөнки һеҙ баһалай алаһығыҙ хәҙер. Ысын мәғәнәһендә. Уҡытыусы тигәндән, Венер, мин әлеге ваҡытта бына Башҡорт дәүләт университетында, Өфө университетында, хәҙер шулай дип атала, фән һәм технологиялар университетында, мин әле журналистика факультетында уҡытып йөрөйөм, һәм унда ысынлап та бына беҙ инде беҙҙең журналистика тармағына йәш белгестәр әҙерләйбеҙ. Бик матур йәштәр белем алалар, бына әлеге ваҡытта дипломдар яҡлау бара, һәм улар инде күбеһе бына быйыл, хатта диплом темаларында бына беҙҙең
үзебезнең республиканың газета журналдарын анализлауга, радио, телевидение анализлауга арналгандар. Менә шундай урындагы контентка арнагандар, шуны бик яхшы. Димәк, улар инде безнең республика матбугаты турында улар яхшы беләләр, уларның мәгълүматы күп. Үзебезнең коллегаларга килгәндә инде сапта мин бик шатмын. Һуңгы елларда безгә бик матур яшьләр килә. Дәвамы бар, яңалыктар хезмәтенең киләсәге бар дип уйлыйм. Бездә буындар күсәгилешлеге көчле, без Рәмзия менән без олырак буын вәкилләре булһак инде яшьләр дә бар. Без уларны тәрбияләйбез. Инде үзебезнең булган тәҗрибәбезне уларга тапшырырга тырышабыз. Бу тәрбия дигәнем шул инде. Әлбәттә шулай. Матур яшьләр килә. Теге темаларга килгәндә, әлбәттә инде яңалыктар хезмәтендә эшләгәндә, теге ниндәй иң көнүҙәк ваҡиғалар була, бөтә кешене борсоған проблемалар була бит инде. Әлбәттә, журналисттар тәү сиратта шуларҙы яҡтыртырға тырышалар. Һәм яңылыҡтар хеҙмәтендә һәр ваҡыт журналистың үҙенең дә темалар эҙләүе шулай уҡ ул хуплана. Ул үҙе тәҡдим иткән темалар буйынса махсус репортаждар эшләй ала. Мөмкинлектәр күп эшләйем дигән кешегә шулай. Эшкенә булһын. Эшкенә булһын. Һәм дә инде репортаждар дигәндә һеҙҙең хәтерегеҙҙә иң иҫтә ҡалған репортаж нимә тураһында булды һәм ҡасан булды? Репортаждар төрлө темаларға эшләргә тура килә. Яңылыктар хеҙмәтендә булғас, син бөгөн рәсми сараларда йөрөйһең, икенсе көн ауылда баҫыуҙа тигән һымаҡ. Иң иҫтә ҡалғаны балаларға, онкология сирле балаларға ярҙам буйынсалыр тип уйлайым, сөнки 10 йыл элегерәк әле күп кенә аҡсайы була торғайны. Әгәр дә һинең ярҙамың менән бала һауығып китте һинә, ул иң иҫтәлекле мәлдер. Кешегә файҙаң тейеүҙең, үҙеңнең эшеңдең һөҙөмтәһен күреү. Әгәр дә инде юғалтыуҙар да булғаны бар. Юғалтыуҙар булһа, әлбиттә, күңел әсенә. Ә тәүге һорауға килгәндә әйтеп китәйем тигәйнем, ысынлапта мин 8 йыл дауамында Өфөләге ҡала журналисттар, йәш журналисттар фестивале бар бит инде, конкурсы тип әйтәйек инде. Молодо неделяны, йәшен йәшнәтә тип атала ул башҡортсаһын алғанда, шуның жюри рейсы булып киләм. Һәм ысынлапта балалар араһында журналистика менән ҡыҙыҡҡанған йәштәр, уҡыусылар, балалар күп тип әйтермен. Һәм шулай уҡ үҙемдең тыуған ауылымда мин китап уҡыған һәм журналистика менән ҡыҙыҡһынған балаларға Әбделмәмбәт мәктәбендә Биәл районында үҙемдең премиямды тапшырып киләм. Һәм ысынлап та беҙҙең һөнәргә килергә теләгән, ынтылған балалар күп. Бары уларға дөрөҫ йүнәлеш бирергә кәрәк дип уйлайым. Тимәк, Башҡортостан журналистикаһының киләсәге бар. Әйе, бар. Һәм Гөлдәрә Ғәтиәт ҡыҙы әйткәндә, һеҙ заманында Сәләм программаһында ла эшләп киткәнһегеҙ һәм ошо йылдарҙы хәтергә төшөрөп үтәйек әле. Сыныпта шулай. Сәләм программаһына 95-нче елда мин Башҡортостан радиоһында эшләп йөрөйнем. Мине телевидениеға эшкә саҡырҙылар мине һәм шулай уҡ минең хеҙмәттәшем Ришат Миндияровты. Шулай итеп беҙ Ришат менән икәү бергә телевидениеға килдек. Унда инде беҙҙең телевидение алдында беҙҙең республика хөкүмәте тарафынан республика көнөнә иртәнге программа асыу бурысы ҡуйылғайны. Бына беҙ инде шул иртәнге программаның концепцияһын, рубрикалар әҙерләү буйынса инде беҙ шулай эш атҡарҙык. Һәм мин Сәләм программаһының тәүге етәксеһе булдым, тәүге алып барыусыһы, штаттағы тәүге алып барыусыһы һәм етәксеһе инде шулай. Һәм әлбиттә, беҙ ныҡ күңелле эшләнек. Ул йылдар минең хәтеремдә инде иң дәртле, иң сағыу, иң матур саҡ булып иҫтә ҡалған. Әле Рәмзиә әйтте бит әле, һеҙ һабан турғайҙар тип. Беҙ ҙә шулай һабан турғайҙар инек. Иртәнге сәғәт 4-тә тороп эшкә йүгерәһең бит инде, сәғәт 7-лә инде һин бына шулай матур булып, биҙәнеп, төҙәнеп ултырырға тейешһең бит инде. Тамашасын уятырға тейешһең. Һәм һәр ваҡыт мин уйлай торғайным инде. Бына хәҙер мин ниндәй кәйеф менән сығырға тейешмен тип уйлайым да, хәҙер мине ауылда әсәйем ҡарай бит инде эфирҙа. Бына шул әсәйемә мин йылмайырға тейешмен тип, инде һәр ваҡыт шул әсәйем мине күреп шатланһын тип, уны уйлап мин эфирға сыға торғайным. Һәм ғөмүмән бына мин ошо Сәләм программаһының әлеге ваҡытта һаман бына шулай матур итеп йәшәп килеүенә бик шатмын. Саҡырыуығыҙға шулай рәхмәт. Бында килһәм инде, мин барыбер Сәләм программаһында һәр ваҡыт бына шул 90-нсы йылдар атмосфераһын тоям. Тик бына ошонда ғына, шундай
ушундай матур атмосфера. Яшьлегемә кайтам Яшьлегемә кайтам кебек булам. Инде бuna теге яңалыктар хезмәте хәбәрсеһе буларак ниндәй сюжеттар итә калды дигәндә, әлбәттә, ул инде моны һәр мин яңалыктар хезмәтендә генә 20 ел. Ул ысырда әлбәттә ондай сюжеттар күп булды. Бына 2002 елда мин мәсәлән Санкт-Петербургта безнең Башкортстан ягүрләренә Бөек Ватан һугышы елларында һәлак булган Пискарев зыяратында, онда мемориаль комплекс айында, онда истәлекле такта таш астылар. Мин бына шунда катнаштым, сюжет әзерләнем инде рус һәм башкорт телләрендә ошо сарыннан, һәм минең үзем олатаем да менә шул Ленинград өчен ялларда һәлак булып калганга күрә, был вакыйга минең өчен инде бик истәлекле булып күңелемдә уелып калган. Һәм гомумән 97 елда Мәскәүдә Башкортстан Республикаһы көндәре үтте. Онда шулай ук инде без ошо вакыйганы яктыртуда эшләнек. Ул вакытта хәтта Башкортстан телевидениеһеннән 3 бригада баргайны. Бына күпме эш башкарылган һәм был кыска гына вакыт эчендә лә буны һөйләшергә вакыт җитмәй, сәгатьләр кирәк һәм дә инде был исемгә лаек һәм бетерде. Һәр берен иҫләй башлаһаң, көне буена һөйләшеп ултыра торыйсак. Хәзер эфир беткәс. Һәм бездә яна бер Безгә Сизин Пинди бит инде Кытайдың башлыгын монда гына үзебезгә менә күз алдында күрергә тура килде. Ихлас күңелдән яна бердә һездә Рәсәйнең атказанган журналисты дигән мактаулы исем алуыгыз белән котлайбыз. Зур рәхмәт, уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Рәхмәт.